Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat datang di channel kami Mukbang. Di sini kami akan mukbang seblak level pedas, super pedas ya. Pedas banget ini mah. Pedas banget, gila. Mantap dah. Mantap. Selamat menonton. Ya, minyak udah ditaruh di sini. Seblak. Gila. Mantap. Ada pelujur. Semoga kita nggak muncul seperti kemarin. Kemarin saya muncul berdua. Bohong. Selamat menonton. Sini. Suapan pertama. Pertama Testing. ya dulu dah. Panas. Wis. Iya pedas banget. Gila kan? Beneran nggak bohong. Mau lihat no cabenya. Ini suapan pertama, gila. Bagi suapan terakhir. Guys, lihat lagi guys. Merah banget guys. Oh. Gila. Si banyak banget gila. Pantang minum sebelum habis. Gila, Bi. Pedes banget. Keringet gua. Gila. Gila banget nih seblak. Pedas. Anjay. Nesak.
Ini beneran pedes, nggak bohong. Gila. Kita makan ya. Enggak apa-apa. Semangat, semangat. Makan. Ya. Gila banget, masih banyak banget. Lanjut. Gila. Dikit lagi guys. Gila sih. Anjay. Melemah. Hampir dikit lagi. Habis. Terakhir. Habis ya, nggak bohong. Wih, berhasil. Hasil juga. Mau minum ya. Ya guys, rasanya pedes banget, nggak bohong. Iya. Udah pedes, panas, bibir bikin jontor. Gila sih, keringat gue dari tadi ngucur mulu kayak terjun, bayangin aja lu. Bisa nahan gue. Terus nauzubillah. Kalau mau ada saran, gue mau makan apa selanjutnya, komen aja di bawah. Komen. Udah. Dan sekian dari kami, mohon maaf kalau ada salah kata. Jangan lupa like, comment, And subscribe. Bye.